Koman i lé, La Rényon ? Salut les amis, salut à tous. Moin lé kontan de retrouv azot. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot d'larzan. Mé de kèl manièr ? Mi sa parl azot, i fo zot i ékonomiz, lézami. Nou sa parl azot d'ékonomi. Dan la vi, lézami, si zot i vé avansé, si zot i vé fèr dé shoz, si zot i vé akonplir dé shoz, ébin, zot la poin le shoi. I fo zot i ékonomiz. I fo zot i ékonomiz. I fo dabor ékonomizé pou pouvoir investir, pou pouvoir fèr lé shoz ke zot i vé, lézami. Si zot i réisi pa a ékonomizé, shèrsh pa a avoir plis. Shèrsh pa a vouloir plis, a éséyé de monté in antrepriz, je ne sais quoi, a vouloir voyazé, tout. Si zot i réisi pa a ékonomizé, bin, zot i avansra pa. Lé pa konpliké, la poin d'avansman pou zot si zot i réisi pa a ékonomizé. É mi diré mèm plis, ékonomizé in max, lézami. Alor, apré, na dé zastis pou ékonomizé. In trik tou bèt, tou sinp. Mèt 10% de zot salèr, de sak zot i gingn, kèlkesoi sak zot i gingn, mèt 10% de koté. Tou lé moi, zot i mèt 10% de koté. Ébin, zot va avoir, lézami, a la fin de lané, ébin, sa va fé azot déza in ti kapital. Mé imazine si zot i fé sa dopi kèlk zané, imazine si sèt larzan-la, zot i plas ali bien, zot i fé friktifié, ou zot i investi dan kékshoz ki raport azot ankor de larzan. Sé konmsa ke zot i avans, lézami. Mé pa otroman. Donk, ékonomiz in max, lézami. Ékonomiz. Le sekré pou avansé, i pas par fèr dé zékonomi. I fo voir la réalité an fas. La poin de sekré. Si zot i vé avansé, zot i vé akonplir plin de shoz dan zot vi, kèlkesoi sak zot i vé akonplir, mi kroi ke na okin domèn, pétèt mi oubli isi, in, a mon avi, na okin domèn ousa i fo pa bezoin ékonomizé. Tou lé domèn pou avansé, dan tou lé domèn, ou lé oblizé d'ékonomizé pou avansé. Sinon, la poin d'avansman pou ou, mon ami. Si ou di aou, ah, mi ékonomiz, mi ékonomiz pandan in an, mé o bout d'in an, ou krak, ou ashèt aou le dernié loto a la mod, i vien de sortir, lé super, zénial, et cetera, et cetera. Ou donn tout zékonomi an apor, é ou fé in krédi 4 an, 5 an ankor, la ou rekil. La, ou va rekilé. Ou sinon, ah, mi vé in super mont, et cetera, 2000 éro la mont, ou la fine ékonomizé 2000 éro la mont, ah, ou pèy, ah, ou in super mont, ou la. Ah, la, ou rekil. Non, tout sèt larzan, i fo ou ékonomiz pou investir dan dé projé k'ou néna, dan dé shoz ki va fé avans aou, k'ou va voir out vi va avansé. Sinon sa, i sèr a rien de fèr dé zékonomi. Si ou gingn pa de fèr dé zékonomi, fé pa de projé non pli, in. Ou réisira pa. Ou réisira pa, si ou gingn pa fé d'ékonomi, pa bezoin fé de projé. Ou réisira pa. Donk, si ou na dé projé, si ou na dé shoz k'ou vé fèr, ékonomiz. Mi répèt, sé an gran parti an ékonomizan ke ou réisi. Sinon, la poin de réisit, mon ami. Pou lé fanm, défoi, ah, mi ékonomiz, moin. Solman mi pèy amoin le dernié Louboutin. Soulié, i vann, mi sé pa konbien, i vann ékstrèmman shèr, sinon dé bijou, dé rob, et cetera. Mé koman ou vé avansé ? Koman ou vé fé aboutir lé projé k'ou néna ? Tout le moun lé parèy, in, tout le moun na zot vis, et cetera. Si zot i ékonomiz, ansuit zot i krak, non. I avansra pa non pli. Ou ékonomiz, ansuit ou investi dan dé shoz ke va fé avans aou, ou ashèt aou, ne serait-ce in ti studio, ou ashèt aou in ti studio, ou loué ali, tout vi na larzan i rant ziska ou mor. Voilà dé shoz intélijan. Ou ékonomiz, ou mont in antrepriz, voilà koman ou évoli. Mé si ou ariv pa a ékonomizé, zéro. Apré, rien pou, na poin réisit, na poin rien. Voilà, voilà pour la petite vidéo d'aujourd'hui, les amis. Donk, zot la konpri, zot i ékonomiz in max. An atandan, zot i mèt amoin in gro like, in gro j'aime. Zot i abone azot a la shèn. É zot i partaz la vidéo osi. Lé pa intèrdi, konmsa na plis de jan va konèt la shèn, plis de jan va konèt lé vidéo ke mi fé. É moin, mi di azot, ciao les amis, nou retrouv dan in proshèn vidéo. Alé, ciao.